Letta di song, ab zu Bucky. Den zieh ich des Fell über die Ohren. Denn des zweite Mal kummt er mer net aus. Ja, Alter. Oh Gott, des hat schun widder ener gesiehn. Des darf net wohr sei. Jetzt mol die Polizei, gell? Un ich sollt am besten des nächste Mal widder keine Polizisten erschießen. Ja, wo bin ich jetzt? Im Hinterhof. Ja, sag emol, geht do zu. Come on, get out of the way. Ich dät mol sagen, des war seine Ehefrau. Des war also eben die spontane Scheidung. Ja gut, jetzt muss ich erstmal diesen Burgershop finden und dann muss ich diesen Deppen wieder folgen, gell? Da is er. Den Burgershop hammer schun mol. Ja, sag emol, diese Falschabbieger. Ja gut, des überspringen mer. Shit, Bucky, it's the cops. Your buddies. Pass auf. Durch die Vordergärten. Ja, du weißt ja schun mol, dass ich do bin, gell? Net, dass er meint, er is mich los. Ja gut, eine Windschutzscheibe weniger. Do gibt's e neie, gell? Bei Carglass. Un wir sollten gleich do sei, oder? Kann des sei? Fuck. Ja gut, noch net ganz. Hoppala. Do sin mer schun. Hey, baby, what's the word? Erledige die gesamte Crew. Ja, so, du Depp. Meine Deckung. Ich wollt mich do verstecken. Ja, scheiße. Ich kann net ballern, schun. Do is die Polizei. Schun, do sin se. Jetzt, wenn ich losballer, dann hab ich's widder am Sack. Oh, schau, des is er. Des Problem is, ich mein, ich werd net los. Pass auf, ich geh über die Flanke. Sag emol, was is do los? Wer schießt do? Do, Mann, hat doch einen Hintereingang gegeben, oder? Sag des. Freunde, ich komm von hinten. Oh, Scheiße. Die Tür kann ich net aufmachen. Enjoying yourself? You fucking Freunde, der Gerichtsvollzieher is do. Jetzt hab ich Draußen noch einen und oben noch einen. Pass auf. Den haben wir gleich. Oh. Hat en schon von die Socken gehaut. Please don't shoot me again. Einer noch. I told you not to mess with me. Ja, gut. Allerdings muss ich den Fahndungslabel loswerden. Mann, die bringen mich wieder um. So, man, komm ich da uff? Scheiße, komm ich nicht uff. Ja, scheiße. In die Kniescheibe. Er lebt noch. Ich schwör's, er lebt noch. Alter, schick den. Ja, ein bissel brenzlig. Gottes Willen. Die Polizei dreht durch. Lauter Wahnsinnige. Baby. Hat einen Scheißtag erwischt. Aber ich hab auch nicht die Besten, gell? Oh Gott, drei Fahndungssterne. Das ist Mord und Totschlag. Hey. War ebenfalls nix, der Doc. Moment, wir heben ab. Ja, um Gottes Willen, schön. Mit dem Turbo Boost. Wow, schön. Zudem bin ich aus dem Radius raus. Respekt, sag ich. Hat sich gelohnt. Und da bin ich 6.500 Dollar reicher. Niko, Niko, my boy. Good to hear your voice. To speak to you, I mean. Derek, you okay? Bucky and his boys are dead. What? Sorry, not off for a second. Bucky dead? Good. Yeah, alive. Or dead. It's all the same though, isn't it? Living, dead, good, bad, right, wrong, chalk, cheese. I'll speak to you when you're back among the living. Halt, ich muss sagen, dann ist grad eine Sicherung durchbrennt, oder? Diesen Derek. Ja, pass auf, jetzt machen wir eine Mission beim. Ja gut, zu Jimmy kommen wir nicht. Da müssen wir uns erstmal umkleiden. Modo. Wo der Perso ist. Pass auf. Wir fahren zum Modo. Was hab ich? Ein Daumen runter bei Little Jacob. Na gut, da komm ich gern um. Ja, was ist das da für einer? Ein verwirrter Bürger, ha? Auf jeden Fall schwingen wir mal um zu Modo. Ich sollte vielleicht einmal abbiegen, gell? Hey, sag einmal, war da vorne nicht ein, was hab ich, ein Versteck in Alderney? Na gut. I think your country calls that collateral damage. Ja, da schau her. Ich hab ein Apartment geschenkt gekriegt. Moment. Man, who the fuck is you? Get the fuck out of here. Der Little Jacob möchte was unternehmen. Nein. Sagt er, da ist ein Helikopter, aber ehrlich gesagt hab ich keine Bock zum Fliegen, gell? Das kann ich nicht. Da stürze ich grad wieder ab. Oh, I hope that didn't hurt as badly as it looked. Also ich schreie nimmer. Ich weiß gar nicht, was da zum Schreien gibt. Ja, wer is denn das da? Den kenn ich doch. Der kennt mich. Komm mal da mit. Der ruft da Kate. Niko, hi. It's Katie, Patrick's sister. Hey, what's up? I was wondering if you wanted to do something sometime. I don't normally like the hood to hang out with my brothers, but you seem different. Maybe I am different. Come pick me up. I'm free now. Möchtest du mit Kate ausgehen? Nein. I'd really love to, Kate, but I'm in the middle of something crazy. Ja, was glaubt die blöde Kuh? Ich muss doch Kohle verdienen. Bin noch schwer beschäftigt. Ich brauch jetzt mal einen Anzug oder so. Mode bei Modo. Pass auf. Wart einmal, die Pumpgun weckert. Die Moni macht sie nicht so gut. Take your time, bro. Look around. Ja, sag mal, Burm, habt ihr Anzüge, hä? Die haben Bomberjacken schun, um Gottes Willen. Ich mein, ich möcht nicht rumrennen wie ein Skinhead. Ich möcht hier einen Anzug. Ja, pass auf. Scheißdreck. Bei Modo werd ich nicht glücklich. Das heißt, ich muss zu Perseus. Die sind da unten. Oh Gott, da vorne ist der andere. Hab ich keinen Bock drauf. Das nächste Mal. Jetzt nimmer, pass auf. Den Schwarzen. Ja, sag einmal. Schau her mal, dieser Gangster-Rapper, hä? Sag mal, Herr Gangster. Hat er ein Problem, hä? Der meiner war der. Pass auf, wir müssen zu Perseus. Sonst, mein ich, wird das bei Jimmy nix. Wo ist auch der Turn Right? Ah, verstehe. Der führt mich genauso wie Mopedfahrer. So, mal diese Nebenmissionen, die rücken mir auf die Pelle. Die verfolgen mich. Ah, da sind wir schon. Ja, gut. Moment, weg mit der Pumpgun. Hiya, welcome to the world of Perseus. Hey. Ja, pass auf, jetzt brauch ich einen Anzug. Got some work to do. Anzug Perseus. Slate, oh. Geht eigentlich, oder? Für 2000? Den nehmen wir, pass auf. Das passt schon. Smoking tonight. So, mein Kollege, hast du vielleicht ein paar Schuhe dazu? That's an original outfit, sir. Kind of works, I suppose. Dann nehmen wir schwarze Slipper, hä? Für 200. Das passt schon. Knows what he wants. Pass auf, ich muss mich zusammenreißen. Kein Zusammenschlagen. So, Mann, die sind mal wieder bös. Shopping at Perseus. Und jetzt fahren wir. Jetzt fahren wir da her. Der Bernie. Ja gut. Ab zu Bernie. 50 yards. Turn right. Das ist zumindest der kürzeste Weg. Und dann gibt's wieder Ärger mit Bernie. In Ja, aber das ist doch ein Stau. Vorsicht, die schaff ich. Na gut. Schaff ich doch net. Pass auf, ich turne. Und zwar wie ein Weltmeister. Vorsicht! Not fucking funny. 10 yards, turn left. Wo muss ich hin? Gradaus. Da bin ich ein bissel verwirrt, gell? Weil ich wie ein Blöder gedriftet hab. Hoppala. Baby, nimm's nicht persönlich. Kann einmal passieren.